Die tschoi Dörfler. So, Mikey, ach so, der is da rüm. Des is doch schun mol gut. Jetzt pass uff. Der Carl hat eh nix zum tun. Der hängt doch grad am Rechner. Der kannt doch genauso gut sei Aldi rufen, die hat er schun lang nimmer bei sich ghabt. Genau, die Sophia Carlton. Erstatte Holly Greenwood Bericht. Mach ma, und zwar glei. So, die hat aa kaa Zeit. Ja, was is denn mit denen alle los? Alter, was is denn los? Schick ma mol unser Katz aussi. Wahrscheinlich werd das glei frissen. So, pass uff, glei mol anfauchen. Kimmt nimmer gut. Ja, siehst, das kimmt schun gut. So, und jetzt jagen ma glei mol davon den Köter. So, noch en Anfaucher, dann ma mol Kontakte knüpfen. Und der Carl hat mol wieder die Schildkröten in den Reißen. Ich glaub, bei Gelegenheit sollten mir vielleicht das Terrarium wieder verkaufen, oder ich weiß net. Weil so en großen Nutzen hat's ja irgendwie aa net. Er kannt eigentlich aa mol wieder erfinden, gell? Muss er eh machen. Das muss ma schun seit längerer Zeit machen. Ja, Mikey, wie schaut's denn aus? Hat der jetzt schun Bericht erstattet? Scheinbar net. Muss ich mol umschauen. Ich dachte, Holly Greenwood würde mir aus Frust an die Gurgel gehen, als ich meine Geschichte erzählte. Diese Zensur in Meeresbiologie war wohl ziemlich lange ein wunder Punkt. Was ein wunder Punkt. Schnell die Bezahlung eingestrichen und auf zu einem sicheren Ufer. Jetzt tut er nur erschrecken. Ja, das kimmt gut. Das kimmt bestimmt gut. Was is denn das für einer? Der Oliver Greenwood. Mibiwa Jeeps. Nobiba Tulan. Zibi no. So, machen wir uns gleich mal Freunde. Quib goes a Jabork. Dref Benzi Chibna. Siehst das, der kennt sich schun mol aus. Und jetzt gehn ma heim. Schwimmbad der Nachbarschaft besuchen. Das könne ma veranlassen. Das mache mer am besten glei. Pass mol uff, das müsse mer do ummi. Vielleicht lernt se sogar jemanden kenne, wer weiß. So, was tut denn er? Au! Ja, pass mol uff. Ja, wenn der Mikey do rumhängt, der kann doch aa do ummi, oder? Dann is em wenigstens net langweilig. Gut, des Stickel hätt er aa zu Fuß renne kenne. Weil so weit is es ja gar net. Was möchst denn? Was? Sie mag net? Ja, mag denn er wenigstens schwimme? Ja, kann sie net schwimme, wenn sie des Ding dabei hat, oder wie seh ich des? Dann müsse se ja fast nochmol heim. Scheiße, müsse mer fast nochmol heimschicke. Ja, Alter, geh mol heim. Dann musst du mol des Ding ablegen. So, wer kummt do daher gerennt? Wer is des? Der Jimmy Gerber. So, seht er, sie laaft zusammen. Do kannst des net ablegen. Kenne mer denn des? Moment emol. Ach so, do kenne mer gar net rein. Scheiße, krieg ich des Ding nimmer los, oder wie? So, der Karl hat e Einladung. Ja, do kenne mer vorbei. So, Karl, hör mol uff damit. Ich tu jetzt erst emol schnell, pass uff, aufs Klo geh. Dann darf er sich mol kurz uffbrezeln. Jetzt is natürlich die Frage, wo wohnt die Alte? Die Sophia Carlton, ich hab keine Ahnung, wo die wohnt. Wer wohnt denn do? Gar keiner? E gute Frage. Do draußen wohnt doch keiner mehr, oder? Na. Do hammer Disco. Was hammer do? Trainingsgelände. Ich hab echt kei Ahnung, wo die wohnt, die Alte. Das, mein ich, hammer das letzte Mal aa schun mal gesucht und hammer's net gefunden. Shake, shake, Zarbuk. Scheiße, wie kummen mer denn do hie? Neeb, neeb. Tongabu. Kann denn der net alloatz do hiegeh? Gombarsa. Neeb, neeb. Sharkuni. Das is im Moment e bissel bleed, eh? Hardu. Gonsa. Zuni. Ja, ich glaab, mit der Party wird des nix, weil ich net hiefind. Hunter. Greenwood. Castor. Hensler, do is keiner daheim. Andersrum Haushalt. Ja, hab echt kei Ahnung, wo die wohnt. So, Mikey hat, wie's ausschaut, gnua, oder? Vom Schwimmen. Jetzt muss er nochmal schnell aufs Klo. Und dann kannt mer en allmählich aa heimschicken. Nach Hinweisen suchen. Geht im Moment net, weil mer keen Job haben. Was is denn das für e Fertige? Die Bunny Neugier, oder wie? Wobei, er geht nochmal planschen, oder? Alter, was treibt denn sie? Die is schun wieder fix und fertig. So, die darf noch dringend Reste essen. Und dann wieder ins Bett geh. So, und der Ding tut grad nackt baden. Was mault der rum? Was passt em denn net? Ach so, mied is er, ja. Alter. Hau di ins Bett. Und wie schaut's aus mit dem Willi? Wird der jetzt einmal älter oder wie? Oder net? Misst jetzt dann bald einmal sei. Jetzt is die Party. Und er is im Bett. Alter, muss nochmal außer, hilft nix. Dann muss er sich halt bei der Alten. Ah, da schau her. Also wie gesagt, der Karl muss ja dann auf der Party, weiß net. An Kaffee reinhauen. So, der Willi is erwachsen. Und er hat keinen Schwanz. Jetzt geht er wieder net auf Party. Jetzt is das Icon wieder weggert. Ja, Alter, geh penna. Das, mein ich, is gscheiter. Und wir könnten jetzt unser Katz umstylen, oder? Die können wir jetzt, glaub ich, mein ich mal anpassen, genau. Das machen wir jetzt. Denn die schaut ja net so besonders aus. Wenn man mal ehrlich is, zudem is, Alter, is die fett. Pass auf. Die braucht a anner Styling. Wie wär's denn mit dem da? Was haben wir denn sonst? Profi-Modus. Also ich hab das noch net gemacht, also a Katz umstylen. Ach so, da kann man die ganzen Bereiche einzeln machen. Pass auf, wie kommen wir denn zurück? Moment. Ich würd sagen, wir nehmen erst einmal den einfachen Modus. Den Profi-Modus muss ich mir genau anschauen. Ich weiß nicht, wie machen wir's denn? Machen wir's vielleicht so. Schaut aus wie a Kuh. So machen wir's, oder? Das passt eigentlich ganz gut. Das lassen wir mal hell. Und jetzt können wir uns die Fellform aussuchen. Was ist denn das da? Ach so. Aber der Bauch geht auch nicht weg. Machen wir's halt einmal so, oder? So, Schwanz, genau. So muss es auch sein. Das schaut schon mal besser aus. Und a Halsband. Jawohl, das kommt gut, oder? Macht Eindruck. Aber was mich noch stört, ist irgendwie die Kopfform. Können wir den? Können wir den Kopf verändern? Nicht, oder? Das werden wir wahrscheinlich nur machen können, wenn wir unsern zusammenbauen. Aber ich würd sagen, das passt so, oder? Wobei, das macht sie besser. Oder ich lass sie wirklich so. So lassen wir's, oder? Das passt. Ui, das reißt sich bloß zusammen. Was fehlt dir denn? Angeekelt. Von was denn? Ansprüche tut anders stellen. Ach so, jetzt können wir das abernten, also abliefern, besser gesagt. Und der Mikey hat den dritten Level in der Fähigkeit Athletik. Der kannt jetzt eigentlich mal heimgehen. Und wir könnten eigentlich mal wieder a kleine Pause machen. Etwas Material hab ich ja wieder. Pass auf, dann mal Mikey noch heimschicken. Und dann darf er pennen gehen. Und dann werden wir Pause machen. So, wo is dann der Mikey? Mir is glei ums Eck kemma. Do is er. Hat der ka Auto mehr, oder wie? Do hat er's. Des gheert doch do hi. So, der is im Bett. Also wie gesagt, wir machen wieder e kleine Pause.